Dobrodošli u seosko domaćinstvo Avlija na Drenovici, mesto gde se tradicije i priroda stapaju u savršenom skladu. U selu Drenova, na teritoriji opštine Gornji Milanovac, gde je smešteno naše etno domaćinstvo, možete pre svega pronaći mir i autentični doživljaj prirodnog okruženja, a potom i tradicionalnih specijaliteta i ljubaznog osoblja koje će vam pomoći da se opustite i uživate. Naša kuća datira još iz 18. veka, ali je prošla kroz temeljnu rekonstrukciju kako bi se prilagodila savremenim potrebama i pružila udobnost tokom boravka. Svaki kutak našeg domaćinstva dizajniran je s pažnjom kako bi gostima pružio prijatan odmor. Istinske gastronomske čarolije čekaju vas u našem Letnjikovcu, mestu gde pripremamo tradicionalna jela u zemljanim posudama na ražnju i roštilju. Tu se nalazi i peć iz koje se širi miris domaćih lepinja. Naša kafa koja se peče i vruća rakija čekaju da vas ugreju i razvesele. Za ljubitelje sporta i rekreacije tu je otvoreni bazen, teren za odbojku, mali fudbal, boćanje, streličarstvo i druge sportske aktivnosti. Na raspolaganju su sauna i džakuzi. Takođe, brinemo se i o najmlađim gostima uz igrališta koje uključuju ljuljaške, tobogane, klackalice i mnoge druge atrakcije. Naša ponuda se upotpunjuje čistim izvorima reke Drenovice koja prolazi kroz naše dvorište. Njena bistrina i šum vode će vas osvežiti i oživeti, pružajući vam pravi osjećaj bliskosti prirodi. Od skoro, pored bazena na otvorenom, možete praviti žurke, razna druženja, a za firme mogućnost održavanja team buildinga do 50 ljudi sa svim sportskim aktivnostima. Spremni smo da vam pružimo jedinstveno iskustvo koje spaja tradiciju i prirodu. Za sve informacije i rezervacije, slobodno nas kontaktirajte putem broja 064 320 9120 ili e-mailom snezanatomasevic11@gmail.com. Dođite i provedite nezaboravne trenutke u etno domaćinstvu Avlija na Drenovici. Vaša avantura u prirodi i tradiciji čeka na vas.